Merry Christmas. Kalang lang Merry Christmas nga America kaw tsun dat jang loi mau mau nga tsun na ye, anhte Myen mung kaw gaw Sweet December hkrai jahta jawng. Nang kaw na ni hpe bai Sweet December ngu tsun yang mau mau bai ya kaning wa rai wa sa ta. Anhte yawng chye da ra gaw Sweet December ngu hpe gaw anhte Asia de na mungdan langai lahkawng hta la kajai ai. Timung malawng maga gaw ndai mungdan hkan gaw Merry Christmas tsun yang tsun, Happy Holiday Season nga na ye, shanhte la tsun tsun re hta e. Dai ni anhte Madu hpe e, tinang a hkye hkrang la Madu hku na yin la kamsham ai ni gaw, Merry Christmas ngu na tsun ga ngu na ma ye, ga saw mayu ai. Kalang lang gaw Merry Christmas gaw nga wa myi man tsawmra muk tawn da di na Merry Christmas nga ngu bai n jaw sa. Merry ngu ai na lachyum nan gaw happy hta grau ai, myit masin kraw dung kata kaw na nan ka manu maka kabu hkun num lu ai. Masha e n jaw ya lu ai, Karai Kasang e jaw na myit kabu hkun num ai ngu hta myit mu myit hkut ai hte rai na, mungkan ga na kaning rai mabyin masa kaw mi rai timung, anhte wa mani sumsai hte rai na, bale he law kadang taya, ye, mungkan hta byin hkrum hkra chye mabyin masa ni hta anhte n kajawng n kashung ai sha rai na, gwi gwi rai na, anhte hte rau nga na matu du sa sai Madu Yesu hpe lum la ai sumgawm sa lam a kumla tai na matu, anhte shada Merry Christmas, ngwipyaw Christmas rai u ga law, ngu nna anhte shachyen nga ga ai re, shakram nga ga ai re ai. Rai yang gaw, December shata na shawng na bat mung rai nga ai hte maren, anhte nlang de hpe e yubak a marang e, htani htana ngarai hta tsinyam tsindam ra na mabyin masa kaw nna, hkye mu ai hkrang shaw la na matu, dai hta sha n-ga, anhte nlang hte hta kap nga ai yubak nlang hte hpe jasan jaseng shachyoi shapra kau ya nna, Karai Kasang a kasha tai lu na ahkang aya du hkra anhte hpe shagrau tsaw rai. Lani mi na nhtoi hta chyawm gaw, sumsing a sali wunli hta anhte ning ngai nga lu na matu, anhte hpe hkye na matu du sa sai Madu Yesu a mying ningsang hta kalang bai shakram yu nngai re ai. Rai yang gaw, ya dai ni na mungga ga baw hpe mungkan ninghtoi ngu na jaw tawn da re ai. Rai yang gaw, mungkan ninghtoi ngu na tsun dat ai ahkying aten hta e, Yesu gaw shi nan mungkan ninghtoi rai nga ai ngu nna sakse hkam lam ai ni hpe anhte lawt hkring ai jang, anhte jawm na la na re ai. Dai kaw sha n hkring mat ai law, nu wa ni, anhte nlang hte hpe e, dai nhtoi hkum hpe e, hkabawp hkalum la nlang hte hta mung, anhte nlang hte hpe mung mungkan ninghtoi rai nga ai, ngu nna tsun ai lam hta ya, anhte gara hku shang lawm na re ta? Ndai lam ni hpe, dai ni nu wa ni hpe e tang madun let nna, n-gun atsam jaw na matu hkyen lajang tawn da nngai re ai. Kalang lang le, nu wa ni anhte nlang hte, dinghta mungkan ga ntsa nga nga ai hten hta e, anhte a na status ngu ai hpe e, malap kaw na hpe e, grai tsang ra re ai. Kalang lang anhte a na manang ni hte rau pawng rau pra rau nga re nga yang, manang ni a na makam hta hkan nna hkam la ai myit masa, philosophy i, ndai lam hta e anhte mung hkan nang ai. Kalang lang, tinang a na asak n-gawm sa lam hta, aw, Yesu gaw ngai hpe yawng jasan jaseng kau ya she se rai nga ai, ngu hpe malap kaw nna, mungkan kaw nga taw re ai majaw, mungkan masha hku na hkrung ra le i, nga na wa, anhte wa hkalup hkam la chyalu ni wa tsun taw re lu. Mungkan masha, mungkan masha nga na i, anhte wa, anhte a na mayu ai myit makun ai lam hpe excuse galaw, shing n rai yang, anhte a na shut shai lai wa lam ni hpe i kapa nna tsun ai lam ni, e, mungkan masha re majaw rai nga ai nga. Tsawra ai nu wa ni, ndai Christmas aten hta anhte sung sung nai nai myit yu ga lu yaw. Nang ngai anhte gaw mungkan ga e gan nga taw ni jaw gaw re. Rai timung, anhte mungkan masha n rai saga ai. Sumsing masha rai nga sai re, ngu ai hpe e, nang ngai anhte dum ra re ai. Dai re ai majaw, anhte nlang hte a na singawm sa lam hta e, ngai gaw sumsing masha, mungkan ga e gan nga ai she re ai, ngu ai lam ni hpe, dai ning na Christmas aten hta e, anhte myit dum la rai nna e, shawng lam prat hkrun lam hpe anhte gaw gap sa wa ahkying aten hta e, nang ngai anhte a na myit mang ai lam ni, tsun shaga ai lam ni, galaw gun hpai lam ni, hkawm sa ai lam ngu ai, asak n-gawm sa lam a hkrang shala lam hta e, sumsing masha ni a na hkrang shala ai asak n-gawm sa lam hpe e, anhte gaw gap na matu grai na ahkyak ai re ai. Nye hta anhte kahti galai hti ma wa ahkying aten hta e, mungkan ga hpe anhte asan apra gara gaw jaw ai shut ai hpe mu mada lu na matu, ninghtoi rai nga ai mungga gaw shinggyim hkumhkrang dagraw nna, dinghta mungkan ga ntsa de du sa ai lam hpe e, anhte hti saga ai re ai. Tim dai hta e anhte laklai lam langai mi gaw hpa baw re ta nga, nkau mi gaw dai ninghtoi hpe n hkap la ma ai ta, n hkap la. Hpa majaw n hkap la ma ai ngu na lu tsun ai a ta nga yang, dai ninghtoi hkum wa dinghta mungkan ga ntsa du sa nna, dai ninghtoi a lam hpe sakse tai rai timung, mu yu hka gaw rai timung, dai ninghtoi lam hta n hkrung nga ai majaw, Yawhan gaw dai lam hpe ka ra rai nga ai. Yawhan a kabu gara shiga laika hpe anhte yu dat ai aten hta e, Madu Yesu ngu ai dai mungga, dai ninghtoi hkum dinghta mungkan ga e hkinjing hkumhkrang dagraw na matu du sa ai lam hta e, shi nan nan gaw htaw shanhte ji woi ji wa ni a na ban prat kaw nna, ala dingda nga namman jaw hkam ai gaw Meshiya, English kaw gaw e Christ nga na tsun mat ai, namman jaw hkam ai wa. Dai wa nan re law ngu ai lam hpe, I am, I am, I am. Ngai gaw mungkan na ninghtoi re, ngai gaw mungkan ga na hpa re la re ngu na, mungkan ga na asak muk re lam ni i anhte tawng ya mi na mungga gaw ngai kalang tsun ngut sai. Ngai gaw, ngai gaw ngu hte sanit lang sakse hkam ai lam hpe e, Yawhan hku na anhte nlang hte, dai Madu hpe e myi jaw wa mi mu ga nga tim, dai aten na mu ga ai ni hpe e, sakse hkam sai, ding nga, ding nga tsun lai wa sai re, ngu hpe matsing masat let, dai ni anhte chyum mungga hku na anhte n-gun la nga ga ai re ai. Tsawra ai nu wa ni, mungkan nnan lat ai ten hta e, Chyum laika hpe anhte hti dat ai ten hta, dai ni anhte jawm n-gun la na lam hta, htaw ningpawt ninghpang laika daw kaba 1 kaji 1 hpe hti dat ai, shawng ningpawt e, Karai Kasang gaw sumsing lamu hte ginding aga hpe hpan da wu ai. Dai ten hta mungkan ga gaw ningsin chyip mak she re da, hpa mung n nga. Karai Kasang a hpung shingkang mung dai hka hpungtang ni a ntsa hta wam nga ai lam hpe ga. Dai ten hta shinggyim masha ni ngu ai lam hpe e hpan hpajang lu na, mungkan ga hpe e shakya shatsawm dat na ahkying aten hta e, Karai Kasang nambat langai galaw gaw, ningsin ka-up nga ai, hpa ma n mai galaw mungkan hpe nhtoi tai wa gaw, ahtoi tai u ga. Ninghtoi hpe shawng shabyin dat ai aten hta e, gara kaw hpa baw ra nga ai ngu hpe, Karai Kasang shi mu mada chye hte rai na, dai ni nang ngai anhte dinghta mungkan masha ni ra kadawn ai lam ni hpe yawng hkra hpe, day 1, day 2, day 3, day 4, day 5, day 6 rai na, shi yawng jahkup shatsup ya ngut ai, mabyin masa hpe e nang ngai anhte mu mada lu na re ai. Ya, Yawhan a kabu gara shiga laika kaw du ai ten hta, kalang bai ndai lam hpe tsun sai. Shawng ningpawt e, Karai Kasang gaw sumsing lamu, shawng ningpawt e, sorry. Yawhan a kabu gara shiga laika kaw wa du ai ahkying aten hta, shawng ningpawt e mungga nga ai, dai mungga gaw Karai Kasang hte rau rai nga ai rai nna, dai mungga nan Karai Kasang rai nga ai, dai mungga gaw shawng ningpawt e Karai Kasang hte rau rai nga ai. Arai yawng mayawng gaw shi a marang e tai nga ai, nga manga hta shi n lawm ai tai wa ai gaw langai mi mung n nga, shi hta asak daju rai nga ai, dai asak gaw masha ni a na ninghtoi tai wa sai. Kalang bai, dai ahkying aten na amyu masha ni hpe e chye na hkawn hkrang lu na, htaw ningpawt ninghpang laika hta e shanhte law law lang hti lai wa sai. Dai mungga ngu ai ninghtoi hkum, shinggyim hkumhkrang dagraw nna anhte kaw du sa sai. Shi hkaw tsun hkai dan ai mungga lam ni, dai sumsing lamu a na lam ni hte, dai sumsing lamu de anhte gara hku nna anhte shang sha na, dai sumsing lamu hta e nga ai, mi yet di tsun lai wa sai, sumsing a masha jahpan hta anhte gara hku lam, dai sumsing a masha tai ai ni gaw, kaning re myit jasat, kaning re asak hkawm sa lam a hkrang shapraw lam hte nga pra na ngu ai hpe e, asan apra mu mada lu na matu, shi hkaw tsun mau wa ai lam ni hta, anhte asak hkawm sa lam hpe jahtoi shaleng la ra lam hpe e, nang kaw e Yawhan gaw anhte hpe n-gun atsam jaw nga re ai. Kalang la anhte na asak hkawm sa lam hta e, dinghta mungkan ga ntsa anhte nga pra nga aten hta mi tsun ai hte maren, sumsing a masha hku na anhte gara hku nga na, sumsing masha ni a na hkan nang hkan sa ra life hte seng ai guidance e, matsun maroi lam ni hta anhte na asak hkawm sa lam hpe shalawm la na matu, dai ni dai mungga hpe anhte lum la, dai mungga hpe lum la ngu tsun dat ai ten hta, dai mungga hpe anhte hka ja ai, dai mungga hta e hkan nang hkan sa mai lam ni hta e anhte hkan nang hkan sa nna, koi yen ra daw hpe koi yen mau wa rai yang, sumsing masha ni a na kumla hpe dai ni nang ngai anhte asak hkawm sa lam hta hkrang shapraw lam tai na re ai. Dai ni anhte hkap bawp hkalum la nga ai Madu Yesu Hkristu na lam hpe e, myihtoi ni law law tsun mau wa hta e, myihtoi Esaia kaw na, dai ni nu wa ni hpe n-gun atsam jaw na matu hkyen tawn da re ai. Myihtoi Esaia na mabyin masa, BC 700 jan re ahkying aten hta e, Israela ni dingdung hte dingda mungdan nga na ga garan mat wa ahkying aten hta rai sai i. Dai zawn e ahkying aten hta e dingdung mungdan de rai nga Israel mungdaw gaw, Israela mungdaw gaw, maigan hpyen ni e me shang zing mau wa na, BC 722 ning ahkying aten hta e, htaw Asuri amyu sha ni a hta e, dai gaw atsai awai di kau ya na, kau mi hpe gaw ayai aya di kau na, bawng dung ai de gale mau. Rai timung, dingda maga de naw rai nga ai, Yuda mungdaw hta hkawhkam naw grin taw nga. Hkawhkam naw grin taw rai timung, mi tsun ai n-gun ja ai htingbu mungdan ni a na, hpawt ni hpra ni galoi nhten wa anhte hpe e shang zing la na i, ngu nna hkrit maja let nna nga ra taw nga. Mung masa lam hta n ngwi n pyaw wa jang, shinggyim masha ni a na akyang lailen ni gaw hten za kata ai mara re. Chyi lang tsa tsa nga i, Myen ni tsun yang gaw, dai zawn e mabyin masa lam hta shanhte nga pra ra ahkying aten re majaw, shinggyim masha ni a na akyang wa manu maka n shawp manu mau. Hkawhkam hkaw seng ni a na lakhtak ni hta rai timung, hkawhkam hkaw seng ni wa Karai Kasang hpe manoi na malai, shanhte a na n-gun atsam ni hpe mai byin dang di hku na shagreng, n-gun hpe shagreng mi wa sai nga jang, mung masha ni hpe i, ahkun hkan se hte shajat ai na, amyu myu rai na, tsinyam tsindam kaba na, shengmawng shenghkang byin nga mabyin masa rai nga. Grau na gaw hkawhkam Ahaza na lakhtak kaw du ai ahkying aten hta e, ndai mabyin masa lam ni pru nga. Dai majaw myihtoi Esaia hpe tsun ai, nang sa na tsun u, hkawhkam Ahaza hpe, dai kaga amyu ni hpe nang hkrit na lam n nga ai. Nang galaw ra na bungli gaw Yehowa Karai Kasang hta manoi manat na mung hpe Karai Kasang ra ai hku na up hkang na matu dai, kai na ahkyak ai. Dai ni mungkan hta hpaji hpungtang, hpungtang hpaji hpe lu tawn ta, hpaji mu nu kaba ni kaning nga ta nga yang, disaster, hpyen, tsinyam ngu na tsun wa ahkying aten, anhte Jinghpaw gaw tsinyam sha nga i, tai nga gaw, bei-dan ngu na tsun ai ga rai nga, Myen gaw. Yu wa ahkying aten na, nature disaster, tabawa bei-dan, shingra a majaw byin ai mabyin masa, tsinyam tsindam hkrum ra i shinggyim masha. Dai mung grai sawng ai lam re. Rai timung, dai hta grau sawng ai lam naw nga ai da, dai gaw hpa baw ta nga, man-made disaster. Shinggyim masha e shabyin ai tsinyam tsindam ngu ndai gaw, masha wunawng wuwa hpe e yak hkak jam jau kyin tut shangun ai lam re ai. Jaw na re i, nature disaster byin wa ahkying aten hta e lama ma ya, anhte hkan dai hkan nga tornado byin hpa byin ai jang gaw, anhte dai ginra kaw nga taw nga ai masha kau mi i, kalang lang alaw alam mung gaw hkrum hkra chye, nnang nawn zawn re ni masha sen hku na mung mai si wa. Tim dai gaw, tawng ya mi na ahkying aten langai mi hta rung e rang e nga na gan byin ai mabyin. Rai timung, shinggyim masha ni man-made disaster gaw, shinggyim masha ni a na myit hta e ningsin hkum ngu ai hpe shabyin ai, Satan a na maw mawn ai lam shabyin dat ai sagaw na, marai langai mi akyang rawt n kaja dat ai hte gaw, mungdan masha ngu ai ni wan hku na, shing nang dai ni hte rau na tawtap byin taw nga, shing nang dai ni hte hpyen hku na byin taw nga, masha wan ni gaw, tsinyam tsindam kaba byin wa re ai. Dai ya nang gaw myihtoi Esaia dai hpe tsun ai rai nga, hkawhkam hkaw seng ni, nga taw nga ai mungchying masha ni a na myit masin krawdung kata hta e, Karai Kasang a mungga ngu ai ninghtoi, Karai Kasang myit ra lam hpe shabyin ai mungga, dai hpe n lum la rai yang, n kaja akyang hpe koi kaw na malai, dai hta e prat hpe gaw gap. Kaja akyang hpe bau la nna, dai hpe prat hpe galu kaba tsawm htap nna, shangwi shapyaw lam hpe shabyin na malai, shinggyim masha ni dai hpe shaza. Di a na jahtum tsai gaw, ningsin ningmun prang hta e nga taw nga ai masha ni myit i tam jaw, salang achyu naw, hpawng hpaw hpaw hti na re ta, dai hti u, myihtoi Esaia laika gaw. Dai majaw, hkawhkam Ahaza hpe sa shadum ai lam hta e, nsin hta hkawm nga ai amyu gaw nhtoi kaba mu lu ma ai. Si hkrung si htan mung na shingnip kata e shanu nga ai ni a ntsa e nhtoi dawng pru wa sai. Nsin kata na masha ni nhtoi kaba hpe mu lu ai aten rai na re ai. Ningsin ningmun mungdan a na shingnip hta nga taw nga ni? Dai hpe Sara Mawsa naw mungga htawn wa ten hta nhpaw kaw dai hpe tsun ai, ngarai hta tsinyam tsindam ra na mabyin masa ngu lam hpe ngai myit dat shagu i, ndang gwi e law nu wa ni? Dai hpe dinghta mungkan ga ntsa e pra ten hta Yesu hpe lum la lu ai ahkying aten na daram kabu ai i mungkan hta myit mu myit hkut ai ngu hta, Sara Mawsa naw pawt ja timung i law law lang mani sum sai lu ngu hta dai lawm ai re lu nu wa ni? Kalang lang Sara Mawsa nawng hpe yu di na nkau mi gaw, ndai wa gaw prat hta grai pyaw wa re ngu hku na sawn ai masha nga re lu. Alu atsu lam magup hta an taw he shadu a law. Rai timung, ngai myit yu i, mungkan hta ngai hkrung na ngu hta pyaw let hkrung na i, angaw i ngu mayu gaw, malu maka rai na, hkyung hkyung rai na ngai hkrung na i. Yesu hpe lum la lu ai ngu lam hta ya ndai rai nga, ningsin ningmun kaw nga taw nga ni, nhtoi kaba lu la, Madu Yesu garai n paw pru 700 jan ning aten hta e, dai hpe e tsun nga re ai. Israela amyu hkawhkam hkaw seng ni dai aten na madat ai ni nga, madat ai ni nga. Madat ai ahkying aten hta e mungdan ngwi pyaw wa. Madat ai ahkying aten hta arum ara tai wa. Ga shadawn, hkawhkam Hezekia zawn re lakhtak kaw du aten hta manu maka rai na i reform, reform nga hpe bai galaw. Dai majaw shanhte mungdan gaw htaw dingdung mungdan. Maigan hpyen ni Asuri ni a lata hta hkrat sum ma wa aten hta shaning 200 hkawt naw grin ai. BC 500 e 86 ning kaw she Babylon ni e shang n nyawp mau wa. Dai gaw shanhte a na man-made disaster npu gaw, hkawhkam hkaw seng ni n nga, woi awn ai ni n di n da rai wa jang, hkan nang hkan sa ni mung n di n da rai gaw, mungkan na htung re. Dai zawn e mabyin masa hta shanhte pra wa masai re ai. Dai mabyin hpe Madu Yesu Hkristu du sa na n tawn e, Mahte kabu gara shiga laika hta kaning nga ta nga i? Shanhte dai ram jaw prat tup la ding da i, Meshiya, Meshiya du wa na ahkying aten, namman jaw hkam ai wa. Shanhte hpe ningsin ningmun krawng kaw na woi shaw wa na, ninghtoi a lam hpe sakse hkam na, ndai wa hpe shanhte a la nga hta e, Mahte a kabu gara shiga laika ngu gaw tsawra ai nu wa ni, Mahte shi nan nan mung i manu maka rai na, Yuda amyu masha rai nga. Dai majaw shi a na myit jasat hta e, anhte Mahte a kabu gara shiga laika focus galaw gaw, Israela amyu sha ni hpe tsun ai laika. Shi tsun mayu lam hta e, ndai Madu Yesu ngu ai wa gaw, anhte prat tup a la dingda nga ai Meshiya re ngu ai lam hpe shi sakse hkam mayu re ai majaw, Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 4 hpe hti ai ten hta, ya Yawhan ap kau hkrum nga ai hpe shi na wu yang, shi Galile mung de htawt sa wa ai. Bai Nazaret mare na htawt mat wa a yang, Zebulun hte Naphtali a mung ginwang hkan na nawng makau e nga ai Kaperna-um mare de shi sa du ai nga ai rai nga ai. Dai gaw Zebulun hte Naphtali a mung nawng makau e Yawdan hka wora hkran na amyu kaga ni a Galile ga e, nsin kata e dung nga ai amyu gaw nhtoi kaba mu lu ma ai rai nna, si ai mung hte de a shingnip kata de dung nga ai ni gaw nhtoi dawng pru wa sai, nga nna, myihtoi Esaia tsun ai ga dik wa u ga majaw byin nga ai. Mahte hku na gaw myit e tsun ai hte maren, Israela amyu sha ni hpe shadum mayu ai. Dai ahkying aten hta Israela amyu sha ni gaw, Roma ni e me up hkang nna, shanhte hpe manu maka rai nna dip up taw nga ai, tsang kaw nna, nni nkri tsinyam tsindam hte nang nga pra ra. Mahte shi atsawm she chye law, shi nan gaw kang hta sha wa rai nga. Roma ni a na kawsale tai nna, kang hta taw wa re majaw, how heavy it was, ye, kade daram lit li e, mungchying masha ni a na prat hkrun lam tsinyam tsindam kata kaw nga taw ra ngu hpe shi atsawm sha chye. Dai majaw shi shadum ai, "Oi, la anhte e, num nanhte e, ya Madu Yesu ngu nna me e du pru wa ai wa gaw, anhte a ji ni woi ni a na ban prat kaw na a la dingda nga ai, ningsin ningmun kata kaw e lit li let ai na nga pra taw ra ai mabyin masa kaw na mawai la na wa re yaw." Mahte a kabu gara shiga laika ngu gaw, Madu Yesu sumsing de lung mat wa ngut ai hpang ka rai nga. He was the one who testified about the kingdom of the Lord. Ninghtoi gintawng langai hku na shi sakse hkam ai lam re. Hpa majaw dai ga hpe tsun na ta nga, Yawhan a kabu gara shiga laika hta daw kaba 8 kaji 12 hpe hti ai ten hta e, Madu Yesu kaning nga ai. Dai re ai majaw, Yesu shi hpe bai tsun mu ai gaw, ngai gaw mungkan ga a nhtoi rai nga ai. Nye a hpang hkan nang ai wa gaw nsin hta hkawm sa nga lu na n rai, asak nhtoi lu la na ra ai. Ndai lam hpe shi sakse hkam. Madu Yesu Hkristu shi nan nga pra nga ahkying hta, "I am the light of the world." Mungkan a ninghtoi re ai. Ya nu wa ni anhte tsat tsat la ga lu yaw. Htaw shi nbaw pru shi e 700 jan ning ahkying aten hta myihtoi Esaia dai hpe tsun ai. Nang gaw shi galaw gun hpai mau wa lam ni yawng hpe matsing taw nga ni Yawhan sakse hkam nga ai Mahte. Madu Yesu gaw yu maya n re ai. Sumsing kaw na ga sadi nga hte maren dat ya Karai Kasang a kasha ngu ai mungkan a ninghtoi re ai lam. Anhte nlang hte a na singawm sa lam hta dai nhtoi dawng pru wa ahkying aten hta e, shinggyim masha ni a na myit makun ai lam hta sha prat hpe gaw gap ai n rai sai. Karai Kasang myit ra lam hta singawm sa lam hpe e shing rau nna, prat hpe gaw gap ai ni rai ra ai. Ndai lam ni hpe e, dai ten na kasa ni, anhte hpe e n-gun atsam jaw nga re ai. Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 5 kaji 14 hta, nanhte gaw mungkan ga a ninghtoi rai nga ai. Dai majaw myi nhpaw gaw, mungkan mungkan ninghtoi ngu ai ga baw hpe sha anhte yu dat ai ten hta e, Yesu Hkristu kaw sha anhte jahkring kaw hku na n re sha, anhte shi a na sakse hkam ya ni a na asak hkawm sa lam hta hpa baw lit anhte lu nga ga ta? Responsibility. Mungkan a ninghtoi, anhte hpe i pa wa joi dat ya hpa rai nga, shi hpe lum la ai ni gaw da, nsin hta n hkawm n sa lu na rai nna, asak a ninghtoi lu la na ra ai. Nye a asak hkawm sa lam hte ngai shingrau dat yu ai ahkying aten hta, i, mungga ngu ai tam lama n lawm dam yang gaw, Maw San Awng ngu ai masha ndai gaw, grai mazut ai baw masha re ai ngu na, nye hkum ngai dum la law, nye hkum ngai dum ai. Ngai wa le, n hkrak ai ni hpe ma grai chye ra ai masha kaw lawm ai re lu. Mayu ja ai ngu gaw, i ngai nang kaw lang pyi naw law law lang tsun sai le, kaji nga ten kaw na hpa hpe ma ngai grai mayu re. Dai majaw nye hkai sung rung ngu na tsun ai, li e, nang gaw hpa baw tawng pa naw tsawm tsawm ren gaw ra na rai nga ndai nga na tsun ai hpa. Ra ja, i mayu ja, kut ja, ngai lawm ai re lu. Nu wa ni a na man gaw ngai law law lang sakse hkam gwi ai i. E, mungga lama n lawm dam ai rai yang gaw, mungga hte lama n hkrung dam ai rai yang gaw, nye akyang gaw grai n htuk ai baw re. Rai timung, ya ngai tsun taw nga, nye akyang dai ni hpe ngai n chye galaw sai n re law, ngai grai naw chye galaw nngai. Rai timung, mungga ngu ai wa hkra wa jang, n kam mat ai i, n kam mat ai. Kam na, n kam galaw mat ai. Yesu hpe mung n dang kaya ai, Yesu hpe mung n dang a na. Dai majaw ya nang gaw anhte asak hkawm sa lam hta myit la ra nna gaw, nanhte gaw mungkan ga a nhtoi rai nga ndai, bum ntsa e de ai mare hpe shinggang lu na n rai, pyengdin hpe shatu nhtawm mung npu e tawn da ai gaw kadai n galaw yu ai, pyengdin shadun hta tawn da nna, dai hta e nta e nga ai nlang hte hpe jahtoi ya lu nga ai. Dai rai nna, masha ni gaw nanhte a kaja ai amu bungli mu lu nna, sumsing lamu e nga ai nanhte a Kawa hpe shagrau sha-a lu u ga, shanhte a man e nanhte a nhtoi hpe htoi tu shangun mu law, nga wa Chyum laika kaw matsun nga gaw. Dai majaw myit na tsun ai, Yesu hpe n dang a na ai. Yesu hpe n dang kaya. Tsawra ai nu wa ni e, Christmas law law lang, dai ni nang e anhte lai nga ga ai. Christmas ahkying aten du shagu, dingu di tsun di na mawk anhte IKCT ni wa grai sawng taw re ngu, n rai nga, tsawra ai nu wa. Anhte a na makam hpe kalang bai shangang shakang la na, ngai chye na nhtoi ngu ai gaw, kaja hte n kaja hpe asan apra mu mada shangun ai re. Grin ai hte n grin ai hpe e, asan sha rai na, mu mada shangun ai lam re ai. N kaja ai lam re ngu hpe mu wa ten hta, dai hpe koi kau lu na atsam, dai kaw na lu ai. Kaja hpe mu mada wa ahkying hta, de a na asi gaw grai na mai kaja nga ai ngu hpe e, tau mu tawn da nna, dai hte i myit mu myit hkut let, kabu hkun ai myit hte rai na, byin shangun ai n-gun gaw, dai ninghtoi kaw na re, dai ninghtoi kaw na re. Tsawra ai nu wa ni e, dai ni nang e anhte a na singkawm sa lam hta e, dai ninghtoi gintawng rai nga ai, mungga hkum Madu Yesu Hkristu hpe anhte lum la na matu, anhte jin nga saga ai i? Myit i le, ngai gaw myit kaw nau gaw n pyaw zawn nga law, shawng na mahkawn hkawn ai aten hta wa. Anhte nlang hte mungkan kabu Hkristu yu wa nga wa, mani sumsai rai wa, marai mali dang a mu le ngai le, hkan hti taw re lu. Anhte ni wa muk muk, Sweet December aten le, kai ngan e i akai, tsawmra ndai aten, tsawmra ma na ru Christmas decoration i. Ya hte salang labang di i ya dai ni n sa nga. Facebook post kaw shi mara dat ai, i shanu wa ni na Christmas decoration hpe galaw alet e. Shi mara dat ai gaw, decoration hpe galaw nga ahkying dan hta, nta hpe sha decoration galaw n re sha. Anhte a singkawm sa lam hpe mung, shatsawm jahtap ra nga lam hpe, ngai nan mung n-gun la i, aw, ra rai nga, adi zawn e jaw nga law. Christmas aten gade lai tim, anhte a na singkawm sa lam hpe shakya na myit dam ai rai yang, anhte kaman lila sha rai nga mali ai re ai. Dai ni na mungga hpe i, anhte ninghtoi hpe i lum la ni a na singkawm sa lam hta galaw ging ai lam mali hpe tang madun let na hpung dim na re ai. Christmas decoration ni Christmas shata du wa ten hta ya ngai mung, eng shin ma hkawm taw re nga gaw, Christmas decoration set up ngai n lu galaw shi i, dana shi wa hpawt de ngai hpe, lami ma job rai na woi galaw na rai nga shi ngai hpe i, nan wa ni ngai hkawm ai hte hpa mung n galaw da nga na ra, mung tsang mung tsang ai timung, hka shi na rai gaw grau tawn da mung ngai hpe n chyoi rai jang gaw, ngai mung, dai excuse gaw ngaw galaw na matu myit dai le i. Timung Christmas decoration hta, Christmas shang hkawng hpe nu wa ni mu na re i, dai gaw hpyawng dang shatu tawn da i, hpyawng dang mali a lam hpe tsun ai na, dai ni na mungga hpe hpung dim na re ai. Hpyawng dang gaw hpa baw hpe represent galaw ta nga yang, dai ninghtoi hkum rai nga ai Madu Yesu dinghta mungkan ga ntsa e du sa marang e, anhte Anhte nlang hte na singawm sa lam hta e, Karai Kasang myit ra, n ra ai lam hpe shinggan nna, Karai Kasang myit ra ai lam hpe mu mada let, dai hta prat hpe gaw gap lu na matu ngu ai, mungga hpe lum la lu na lam hpe e, gawng malai tai re. Dai hta awn shadaw mali rawng nga ai re ai, tsawra ai nu wa ni. Dai hpe anhte Lutheran hpung ni gaw, shanhte shadaw mali rai na, Christmas rat nga na galaw tawn da i, shanghkawng hte na, nampan shanghkawng hte na, galaw tawn da lam ni nga. Anhte gaw nambat langai gaw hpa baw re ta nga, nambat langai na awn shadaw gaw, awn shanan, dai ninghtoi gintawng gawng malai tai gaw hpa baw re ta nga yang, it is for hope re ai. Hope jaw. Anhte nlang hte hpe myit mada lam hpe jaw ai awn shadaw, Madu Yesu a na lam hpe gawng malai tai re ai. Lahkring anhte mahkawn langai hkawn na, yubak a ningsin hta mungkan lup ma sai, mungkan a ninghtoi Yesu Hkrai hpe, anhte hkawn na re. Re, tsawra ai nu wa ni. Yubak lam hta hkan shanang taw nga nang ngai anhte nlang hte na singawm sa lam hta e, myit mada shara n nga mat sai rai timung, dai ninghtoi gintawng Madu Yesu du wa ten hta anhte a matu lawt lu lam mahkrun pru wa. Dai lawt lu ai a majaw, anhte na singawm sa lam hta e rawt lu na matu chyeju pru wa. Rawt lu ai lam nga ai majaw, ngang grin ai asak hpe anhte lu la na matu, myit mada lam hpe jaw ai, Yesu re ai. Dai ninghtoi, nang ngai anhte na singawm sa lam hta e shatu na matu grai ahkyak ai law, nu wa ni. Mungkan gaw tsinyam tsindam lam hte naw kabrat nga na re, Satan hte pawng nga mungkan re ngu. Mana na yup mang mang wa mung law, mungkan ga e ngai hpyen hprawng hprawng ra ta law, nanhte nlang hte hte rau re lu yaw. Ai bawm jahkrat bun bun ai wa le, mau na zawn re, yup mang kau du hkra ngai hpe wa n-gun jaw ai law. Ai, anhte n mai sai, n mai sai, anhte gawp ga, gawp ga, ngu na, ngai yawng hpe woi gawp. Hka hkinggau gaw machyu sha hka kadung n nga rem jaw, hkinggau gaw machyu ga kaw na woi machyu ngang hka, wa de na, awn hkut wa lem de, ndai bawm rai sai ngu, anhte rawng nga hka gaw sun rap ta. Ndai sekam bai ngoi sa na re ngu wa, dai bawm dai ni wa ai sha rai na wa, zaibru jang kaw loi chyat mat. Lu matan dat taw, Karai wa i sha ngu wa, dai bawm masum ting hkrat ai nga ye. Htaw de na lam dai ni na mungga hpe ma myit let ai na, yup mat ai re nga, dai pru wa i, aw. Kanwi she bawm kaw lawm mat law, Karai Kasang wa makawp lang anhte yawng nyawp rai sa law, mana na yup mang kaw le i. Dai ni na mungkan na tsinyam tsindam lam mung grai naw nga na re lu yaw, nu wa ni, grai naw nga na re. Rai tim, nang ngai anhte shahkring jahkra re dinghta ga na asak a matu sha, anhte singawm sa lam hpe maka shakut taw n re sha, htani htana grin ai asak hpe jaw ai Yesu hta ngai myit mada lam lu ai ngu ai lam hpe, dai ninghtoi gintawng rai nga Yesu hte rau hkawm sa nna, anhte myit mada lam hpe gaw gap ra na re ai. Second candle. Nambat lahkawng na awn shadaw gaw hpa baw hpe represent galaw ta nga yang, it is a candle of love re ai. Tsawra myit jaw ai re ai, tsawra myit jaw ai re ai. Dinghta mungkan ga ntsa hta e, tinggyeng lam ni manu maka rawng wa ahkying aten hta e, sheng mareng re myit jasat hte na ku-up up sha mayu ai, dang la mayu ai, dai htung re ai. Mungkan na mung kingdoms, mungdan, empire ni hpe gaw gap ai ten hta, hpyen gumshem, hkawhkam hkawseng ni, n-gun laba hte na ku-up sha. Yesu, sumsing a mungdan a lam hte na mungkan hpe dang la ahkying aten hta e, tsawra myit hte she rai nga ai. Mungkan mungdan na empire kaba hpe up ai ni gaw, shi a na arawng aya a matu masha hpe shamyit shatsai na matu, shanhte n hkrit ma ai. Rai timung, Yesu gaw dinghta mungkan ga masha ni hpe sumsing a mungdan de woi wa ahkying ten, dai ngwi pyaw simsa hte shim lum ai, n kaja hkyep mi mung n rawng ai, mungdan a ga sadi hpe shi a na tsawra myit hte na, dai ni na poi daw a madu tai let anhte hpe wudang ntsa hta e, anhte hpe e gawng malai tai ya wa n re ni? Dinghta masha ni, e, grai tsaw law, awng e, tin e, pung e, kalang lang lama ma manu maku ai lam hte pru wa ahkying aten hta e, u, shange chyaw nge na hpaw amyu myu, shada e ahkawk ahkak, ga li ga law, ningmau hkat pyi n shaga mat ai tsang du. Rai timung, Yesu anhte hpe yubak kap ai ni naw rai nga aten hta, tsawra la ai tsawra myit, htani htana grin ai law, nu wa ni, dai majaw ngai gaw Yesu hpe grai mu mayu law, sumsing du aten hta shawng e. Ndai de kaba ai tsawra myit hpe jaw ai nye a Madu hpe ngai grai mu mayu. Dai mu lu na matu, dai ni na anhte hkam la na ga shaka, poi daw madu jaw ai Yesu jaw ai tsawra myit hpe anhte lum la ga law, nu wa ni. Lum la nna dai tsaw myit hta anhte prat hpe shim lum ai hte na gaw gap ga, ngu na ga saw. Nambat masum na, Wan shadaw gaw hpa baw hpe gawng malai tai ta? It's a candle of joy. Kabu hkawnnum lu ai wan shadaw re ai. Kabu hkawnnum lu ai. Dinghta mungkan ga ntsa, mani sum sai rai ga, ngu na ngai ga saw dai rai sai law, kabu hkawnnum ga law, nu wa ni. Anhte hta myit mada lam mung nga. Kaning rai mabyi masa kaw tim, nang ngai hpe n kau da ngu ai, tsawra myit hte kayawp nna, Emanuela mying hte anhte hte rau nga taw nga Madu hpe lu la sayang me gaw, anhte n kabu yang kadai kabu na, tsawra ai nu wa ni. Anhte n kabu yang kadai kabu na. Dinghta mungkan ga ntsa, we are still with emotion i, anhte na myit jasat ngu gaw ups and down, mani shaga aten nga ai, anhte hkrap ra aten ni nga, hkrap ra aten na hkrap ga. Jahtum jalai na hkrap ra ahkying aten gaw, tsawra ai ni wundoi wa aten hta re, dai rai majaw kasa Pawlu gaw tsun ai, myit mada shara nga ai ni zawn na, nanhte yawn hkyen nga na hpe anhte n ra ga ai da. Masha gaw hkrap ra aten hta pyi n chye hkrap ai gaw mana re mu ye. Manai nga hkrap, si taw nga aten hta hi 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 sa galaw taw yu let, ndai wa lama mi ra sai nga shadu wa. Hkrap ai aten hta anhte hkrap ra lu. Rai timung, anhte hta myit mada shara nga. Dai rai majaw, the candle of joy ngu ai gaw, anhte hta hpa hkrup hpa lam hpa byin wa rai timung, kabu hkinlum ai lu ai aten hta timung, si lut wa lut kabu hkinlum da ta hkawm ai n re. Yawn ai aten hta rai timung, ga gaw galwi hkra hkra rai na, i she n chye rawt mat hkra hkra na, yawn taraw gaw anhte n lawm ai. Anhte nlang hte na singkawm sa la, dai ninghtoi gintawng gaw, the truth, mai kaja lam hpe mu mada shangun ai Yesu hpe anhte lu re ai majaw, anhte asak hkrung hkawm sa lam ta, kabu hkunum ga, hkaw he hkawm ga ngu na tsun ai n re, kabu ga, the joy. It's not about, yeah, pleasure oriented n re, myit masin hta kabu hkunum lu ai. Ndai hpe anhte gaw gap. Jahtum na, candle, ndai lam hpe anhte myit ra na re ai. Jahtum na candle gaw hpa baw re ta nga yang, the candle of peace. Dai majaw, i Advent Sunday nga na tsun ma i, tau hkrau nna anhte na singkawm sa lam e shajin ai hkyen hta, Yesu hta myit mada lam ngai lu, Yesu hta tsawra myit hpe ngai lu, Yesu hta e ngai kabu hkunum lu ai. Dai re ai majaw, anhte myit masin hta e peace. Peace gaw hpa baw re ta nga, asak hkrung sa lam hta Karai Kasang ra ai lam hpe gaw gap ai ten hta e, nye madu jan hte mung sat san yi wa kai peace byin wa lu. Nye dinghku nta masha ni hpe mung, i Karai Kasang a mungga hte maren she woi yu taw yu lu. Ga li ga law lam nau n pru ai i, ningmu nbung hkat ai rai majaw, dang rang hkat ai hkying aten ni jaw nga na rai timung, jahtum jalai daw wa hka wa bra wa baw madang de n du ai, tsawra ai nu wa ni. Dai hta grau nna, Yesu hte lum la, Yesu hpe lum la a marang e, yubak a majaw daw hka mat sai, Karai Kasang hte ngai na sat san yi, peace bai byin, peace bai byin na. Kalang lang anhte mungkan na mabyin masa lam hta, yi hteng Hkristan ni wa, dai singkawm sa lam hta she gaw gap ai rang, mungkan hta ga li ga law rai chyai taw na lam mi n nga law. Peace. Ngwi pyaw simsa lam ni, dai ni na nang mungkan hta e, anhte shabyin ya na re ai. Tsawra ai nu wa ni e, Christmas shata de anhte kalang bai du wa saga ai law. Anhte nlang hte na singkawm sa lam hta e, prat hkrun lam hpe adan aleng sha rai nna, Karai Kasang myit ra lam hpe e, mu mada let gaw gap lu na matu, dai lam hpe rai n gaw gap shi ahkying aten hta Karai Kasang n ra n tsaw lam hpe shinggan kau lu na matu, anhte a singkawm sa lam hpe e, asak ngwi pyaw hte simsa ai lam hpe jaw ya nga ai Madu Yesu hpe lum la na matu hkyen nga sai i. Yubak a ningsin hta jaw gaw mungkan gaw lup mat mai zawn, mungkan rai n lup shi a, anhte na singkawm sa lam jaw lup mat na re hpe dum ga. Dai majaw yubak a ningsin lam hta anhte hkawm sa nga ai lam hpe e shinggan kau da nna, dai ninghtoi rai nga ai Madu lam a ntsa hta e anhte asak hkrung hkawm sa lam hpe gaw gap nna, dai htani htana asak hpe lum la lu sai ni re ngu ai hpe e myit mu myit hkut ai hte rai nna, mungkan hta e mani sumsai, kabu gara hte rai nna, dai ninghtoi hkum rai nga ai, ninghtoi gintawng, Madu Yesu a na matu sakse hkum ni, ninghtoi hkum ni, sumsing masha ni anhte tai sa wa ga, ngu na ga saw let e, dai ni na mungga hpe hpungdim sai re law. Yawng a matu, ngwi pyaw kabu gara mai ai, chyeju wunli hpring tsup ai, Christmas ahkying aten ladaw rai u ga.